Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь дреиуан акырӡа ажәлар ирзааигәаз аполитикцәа. Иара лассы-лассы иажәа иалаҵаны иҳәалон, ауаҩреи ақьиареи рыгәра згоит ҳәа. Уи агәрагара ицын иԥсҭазаара зегьы. Сергеи Васильевич дыздыруеижьҭеи санқәыԥшыз аахыс дыздыруеит. Очамчыра араион иалҵыз, Очамчыра араион иахагылаз, Очамчыра араион амаҵ азызуаз, гәык-ԥсыкала дазыҟан иқалақь, ираион, Аԥсныгьы гәык-ԥсыкала акәын дшазыҟаз. Иԥсаҭа бзиахааит Сергеи Васильевич. Зегь бзиа даабоит, ажәлар зегь бзиа дшырбоз убас дцеит. Ҳгәы далоуп, иахьагьы иаҳгәалашәоит, иргәалашәоит ҳахьеицәажәо. Ах, Сергеи Васильевич иԥсы ҭазҭгьы заҟа бзиа, заҟа абас иҟаларымызт, абанс иҟаларымызт ҳәа рҳәоит ауаа. Сергеи Уасил-иԥа аҳәынҭқарра ахадас ажәлар даналырхыз атәыла аҩныҵҟатәи адәныҟатәи политикатә ҭагылазаашьа акыр иҭышәынтәаламызт. Усҟантәи аамҭазы агәрагара уадаҩын ҳажәлар шәышықәсала иззықәԥоз ахьыԥшымра азхаҵара алыршахап ҳәа. Сергеи Багаԥшь иҟәыӷареи иполитикатә харахәыцреи ирыбзоураны август 26, 2008 шықәса рзы Урыстәылатәи Афедерациа аганахьала ҳҳәынҭқарра иаиуит жәларбжьаратәи азхаҵара. Абра иааины ицо, абри дызгәалазыршәо, ихашҭра рықәымзааит изызҳауа аҿар, ҳаԥсадгьыл ахьыԥшымра азхаҵареи иара ибзоуроу иахьа иааго рықәмырӡуа Анцәа иҟаиҵааит. Ас еиԥш иҟоу аҵеицәа аԥсадгьыл аҿы акыр иаԥсаны аԥсуаа рзыҳәан иаанхоит ҳәа са сгәы иаанагоит. Сергеи Багаԥшь дахьыҟазаалакгьы еснагь игәы азыбылуан иқыҭа гәакьа Џьгьарда. Аамҭак шааиоулак арахь даауан, хаз ҷыдала бзиа ибон ашәарыцара. Иара ибзианы дыздыруа иргәаладыршәоит ашәарыцара иадҳәало ахҭысқәа маҷымкәа. Ашәарыцара, нас, саргьы схәыҷы саагылазар ашәарыцара бзиа избон. Иара нас секретарс даныҟаз Очамчыра ари дҩеиуан, нас ҳара уажә документс иуҭаху зегь ыҟоуп. Усҟан ақьаадқәагьы абџьар аныҟәгарагьы мариаӡамызт, иҟаҵарагьы уамак имариаӡамызт. Насгьы измам ҳаҟамзи, данаҳбалак ҳҽаҳҵәахуан, аха иара иауӡомызт. Шәааи ҳәа ҳнеигон, иаҳкыз ашәақь дахәаԥшуан, апатронқәагьы наҳиркуан, шәарыцозар, шәымшәакәа, шәыԥхамшьакәа, иаҭаху ақьаад ҟаҵаны, ашәарыцарагь еилымгакәаны, шәарыцала ишашәҭаху ҳәа абас сақәшәахьан са схаҭа. Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь имшира аҽны Аҭгәын иаҭааит хыԥхьаӡара рацәала ауаа. Иара дыздыруаз зегьы ирҳәоит наунагӡа ргәалашәараҿы дшаанхо. Алиас Қорсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.